Haike Bangladesh ni NCP party yang notice no nana baga ajagani leaders rok domki re mani norok social media ni bisingti tai news ni bisingti nukna Bubagra ba amono tuye kwbangma bini Facebook live hai kok sapai ke tai post rok rekha Facebook o haike Bubagra o topic no tuino tini Facebook o post khlai saka je Tripura motha tamoni bagi first Bangladesh rok amte haike ajagani minority rok satok pitok khlaijagi tong hake notice ni bagi kok hamya hamya saka notice sekinyane ni je sawi tong haka ajagani kwbangma leader rok ajagani Bangladeshi rok haike tamoni bagi Tripura motha mamang first kok masa tai onyol party tongnai rong hake borong hake Tripura sarong ni against Tripura motha ni against haike o Bangladeshi rong ni against hake kok thaisa saya hani Bubagra saka haike amonoti tini YTF rok agriwo protest khaleka rally khaleka na shlemong phunuka je Bangladeshi rok amte hake notice ni bagi notice no nanan ni dom kirwi kwbangma bongni ajagani gunda bahini rok o jago chichogei te borok o jago kobjo khlainani ni kwbangma jatar potre sawi je borok amte hake dom kiri tongmani kok thaisa saya Bharat Sarkar kok thaisa saya Tripura Sarkar hake Tripura motha Tripura sarok amte hake je nijini hano kmana kirijagei amte hai protest khalai tonglayo kok salai tonglayo omonoti tini chungnuka YTF rok protest khalaimani aguliwa hake ajao kwbangma chung chini Tripura sarong nuka jago protest khalai tonglaimani tei chini Tripura motha hake kubuni o jago bosong khoroksa bunugya kubuni onyo party rok oro khoroksa bunugya hake amte hake no chung Tripura sarok nijini hano rokha khlai tonnani bagi kubuni haktorni borok bai bo mawalayo chini haktoro je borok tongnai borok rok bai bo mawalayo nijini je manta soktai nijini hano kmanani bagi hake amte keno chini Kokborok no Roman script bai sinyani bagi Kokborok subject no Roman script bai sinyani bagi amo bo chung movement khlailai tonglayo kwbangma je choba khlailai tonglayo haike amono tuye je hapango tongnai kwbangma chini Tripura sa je leader tongnai ro borok bo Roman script no gosia haike borok Devanagari haike Bangla script no khlainani bagi chesta khlai tongo et schedule logo danani roknei haike miya kwbangma thayo homsang ti rally khaileka Kokborok no Roman script bai khlainani bagi haike Bubagra bo ayang Shanti Bazar South Tripura phasingo rally khaika homsang tiye tumani bagi himale miya khai 19 December je homsang ti rally khalimani kwbangma thayo aguli rogo khumlung rogo kwbangma je Tripura sarok all Tripura haike tumani bagi himale 18 December o BJP ni MLA Rampada Jamotia song borok jonojati morcha joto mililai borok meeting khalei borok no decide khalei Kokborok no Devanagari script ba sinyani et schedule danani hini borok je meeting khalimani haike amono naslemung jolimung phununglai miya joto Tripura sarong no Kokborok Roman script Tripura sarong 99% no sanai tonglai mase borok khoroksa khoroni leaders rok hapango tongnai rok sarkaro tongnai rok amte haike ulta pulta khlainani chesta nai tongmani amono naslemung phununglai Bubagra bo manjaka Shanti Bazar phasingo Tripura sarok rally khalimani homjang tei naslemung phunugei je Devanagari rani hinui haike aguli rogobo kwbangma sikrung chini sas bikas raisong tei kwbangma je Kokborok haparni toke khainai music video slamnai kwbangma aguliwo rally khaleke borok bo homsang tilei haike amte haike no Tripura sarok je nijini manta soktai rokno manani bagui jung belai ke struggle khlaima tongo tumani bagi himalay ayang je Bangladeshi rokbo jungno chini yang notice on nana hne amte haike chabro tai chini o jagani borok rok no politics ni bising tei tok bukur khugrona hai bukur khugrona ni Tripura sa no dom kirilai amte khebo choba khlailema tonglayo tai Bangladesh ni borok rok bo jungno dom kirwi notice nana hai nyanai amte haike jatar putre khlai jung choba khlaima tongo tai ayang narni borok phaine rok o jagao tongnani hinui amoro bai bo choba khlaima tongo borok bo amsuk den tebo phayo population bangai tebo bangai chung komorti amo bai bo choba haike nor amono ti tam sarmu chung comment bising tiki saudi o video no sajak like di share khlai di joton khulumbai kaham tongbai di hambai।